Bdan wussan n waggur n Remḍan di temdint n Tizi Wezzu akken ten-wulfen yimdanen mkul seggas. Uqbel yakan ad yekcem waggur-agi s kra n wussan, imezdaɣ iban-d akken am wakken ttemsazzalen ɣer tḥuna akken ad d-qḍun, d ayen i d-igellun yid-s s leswami i yettalin. Ama d lxeḍra, ama d lfakya, ama d ikesman, Remḍan useggas-agi ur ixulef ara wid yellan uqbel-is s leswami i yulin. D acu kan, di temdint n Tizi Wezzu, amaynut imahat n Remḍan-agi-ni, d tullya n yiwen n ssuq di la gare taqdimt n temdint ara d-nwali. Ad wen-iniɣ mreḥba yes-wen ar ssuq-agi i d-ineḍḍem le ministère du Commerce akked l'UGTA en collaboration. Nekkni, akka wagi tettwaliḍ zdat-k, nekkni, c'est une entreprise de communication événementielle. Newwi-asen-id les stands et les chapiteaux i wid iparticipin-agi bac ad norganizi, ad nneḍḍem lḥala di ssuq-agi. Donc, lmufid ou l'objectif du marché-agi, bac ad témoignin sur les prix. Les producteurs i d-iruḥen ar dagi, les distributeurs akked ixeddaren, ils ont mis des prix témoins. Bac lɣaci, akk les commerçants yellan di berra diɣen, ad alinin iman-nsen ɣef les prix-agi, xaṭer bla ma nenna-t-id d ayen i teẓram, ccehr Remḍan, ccehr Remḍan qqaren-ak lɣaci ilaq ad awin lbaraka, ad awin lḥasana, swa d win iseddqen, dɣa d win d-iǧǧan di ssuma, neɣ d win iẓẓulen, neɣ di lɛibada. Donc, wigi d-iruḥen akka curken di ccɣel-agi, ruḥen sneɣsen di sswami, bac ad awin lbaraka. N daki merra, n daki. La wilaya n Tizi Wezzu merra. Oui. C'est-à-dire akken nwala le ministère du Commerce akked l'UGTA au niveau national, neḍmen leswaq-agi au niveau de toute wilaya. Acḥal i d-yekkan ixeddaren dagi? Ixeddaren llan tmanya. Oui. Tmanya ixeddaren, yelha imi dduklen akk merra, xaṭer même la concurrence tella, ur yezmir ara yiwen ad yernu ssuma, maca ad ruḥen ar wayeḍ. Diɣen ya le poulet, ad twalim usawen-ina, ya les viandes, ya les produits laitiers, tella lxeḍra, tella la semoule, yellan les jus, akk ayen yeɛnan lmakla n Remḍan, atah dagi di Acḥal i d-yekkan akkit dagini? Alors, kkan-d 45 les producteurs, plus ixeddaren i d-yettawin en gros, znuzuyen aussi à des marges très, très réduites. Acḥal i lbaṭaṭa? Baṭaṭa 45. Llubya-ina? 6000. Claḍa? 4000. 4000. Lexyar? 5000. Ifelfel-ina aṭerci? Ifelfel-ina 6000. 6000. I ṭumaṭic? Ṭumaṭic 4000. 4000. Afici. I lxux-ina? Lxux 5000. 5000. I lbanan? Lbanan 15000. 15000. Donc, le prix, winna, lluzin, ula d kunwi, neɣ amek? Ah, lebḥir, lebḥir. Akken ten-nwulef diɣen mkul seggas, Remḍan igellu-d diɣen s tuffɣa i uɛeẓẓer deg yiḍ di temdint. Ilmend n waya, tettili-d tẓallit di leǧwameɛ, taẓallit iwumi qqaren ttarawiḥ, akken diɣen i d-ttilint temliliyin n ccna d inaẓuren, amezwaru deg-sen d Qasi Bussaɛd ara yebdun ass n lǧemɛa-yagini, wa t-id-tebɛen wiyiḍ, gar-asen Lewnis Ayt Mengellat akked Takfarinas. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.